Pokaži ti meni kak ti sam brucaš. Sam bruca kukuruza. Jest? Zrno pojoj čorbu, pa je pojoj pire, pa sad zuba kukuruz. Jeste, zuba kukuruza. Ište ja preslažiti, mama će ti preslažiti. Sve to. Polako, jedan po jedan. Kako si na to naletio? Ugasiti, da, jest. Hoćeš mi zovem šefa, pa onda je problem. Aj kukuruza malo jedi. Tako. Jedan po jedan. Pasti na glavi, nije te mama cuvo. Kako ti skočila curka i poplavila. Nije sličio biber, pa pao na glavu. Jeste. Nije sličio, pa pao na glavu. Jeste, klokan bebo, klokan, kangaroo. Jeste, riba. Riba. Jeste, ziper. A lakše ti reći ziper nego rekeškus. Aje. Jeste. Šta kažeš? Pa reci neku, ne moraš samo kmekat. Tako, ajde. Reci ćavo. Ćavo, ćavo. Aj sam jednom taj pokaz, kako smudi guz? Jeste, tako smudi guz. A gdje je nos? Gdje je nos? Jeste, a gdje je uho? Gdje je uho? Jeste, da uho. Eto, ljubi Tajo i ćao, ćao. E tako. Ćao, ćao.